dans la vallée de la Loire. Moi j'ai passé mon enfance à jouer seul au fond d'une île sans importance. Parfois j'étais un pirate et parfois un flibustier, bien à l'abri dans mon île sans qu'on m'embête. Il advint, au temps lointain d'avant la machine à vapeur, qu'un homme, Gérard le Bienheureux, disposa de deux passions dans la vie, musarder et admirer. Follement épris de liberté, il aimait traînasser sur la berge, rêvassant benoîtement sur les chemins de Loire avec sa fidèle compagne, une belle et puissante percheronne, animal de trait et de grand attrait qui répondait au fier nom de la Douce. Il vouait plus grande dévotion encore à cette rivière majestueuse qu'il n'avait de cesse de parcourir dans les deux sens. Son bonheur était de bagnauder sur la rive, toujours accompagné de sa musette remplie. Il ne faut pas se laisser surprendre de quelques bonnes bouteilles de vin du pays et de quoi casser la croûte si la faim venait à le surprendre. Il avait aussi de quoi se fabriquer bien vite une ligne pour taquiner le goujon ou la blette, en trouvant sur la berge un sion à sa convenance, ou bien tendre une ligne de fond pour tirer une anguille à moins que ce ne fût une carpe, tandis que l'envie d'une bonne sieste le prenait dans l'attente d'une éventuelle prise. Homme de peu d'inquiétude, amoureux de la nature et de tout ce qui y traîne alentour, il prenait la vie par le bon bout, celui qui ne vous procure jamais de tracas, mais ne remplit guère le bas de laine. J'ai rêvé ma vie, entrer dans la ronde, suivre ma folie. J'ai rêvé le monde, j'ai rêvé ma vie, entrer dans la ronde, suivre ma folie. La douce, la brave bête se contentait des herbes sauvages des bords de l'Alvé pour remplir sa grande carcasse. Son maître n'avait pas souvent le sou pour lui offrir un beau seau d'avoine ou bien d'orge, et rares étaient les nuits qu'ils ne passaient pas tous deux à la belle étoile. Heureusement, en ces temps de grande circulation sur la Loire, notre couple indissociable trouva de quoi mettre du bœuf ou des céréales dans leurs épinards. Lorsque survenait un jour sans vent de galerne ou de galarne, ces zéphyrs puissants qui poussent les bateaux à contre-courant, les hommes d'alors mettaient la bricole autour du buste et tiraient leur misère et toute la cargaison. Les bords du fleuve étaient en ce temps-là dégagés de toute végétation, pour laisser passer les haleurs et leurs grandes cordes de chanvre. Gérard, un jour qu'il avait plus faim que les autres fois, pensant qu'il ne pourrait continuer à vivre de ses rêveries en compagnie de la Douce, tout en tirant parti de la chose. Il proposa aux hommes exténués par le halage quelques heures de répit en attelant le chaland aux reins surpuissants de son cheval de trait. La bonne nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. En peu de temps, il fut connu le long de la rivière et dès qu'ils le voyaient, les équipages remontaient à bord pour s'offrir quelques verres et un peu de repos, tandis que la Douce et Gérard prenaient le relais. Gérard tira profit de sa petite pratique. Il gagna quelques sous, viva au hasard de ses errances, et ne rentrait chez lui que lorsque l'occasion finissait par se présenter. Il était devenu le haleur de la Loire. La Douce assurait bien des convoyages, qui sans elle eurent mis plus de temps encore. La remonte se faisait au rythme de son pas majestueux à près de 5 kilomètres à l'heure. La bête avait maintenant toute l'herbe qu'elle voulait, et même du grain plus qu'elle n'en pouvait manger. Les mariniers s'étaient donné le mot. Ils avaient toujours un sac de céréales sur leur bateau
pour solliciter cette si reposante traction animale. J'ai rêvé ma vie, entrer dans la ronde, c'est ma folie. J'ai rêvé le monde, j'ai rêvé ma vie, entrer dans la ronde, suivi ma folie. Bien vite, d'autres gars du pays découvrirent qu'il y avait là une belle occasion de se remplir la bourse. De partout il y eut sur les rives des attelages qui attendaient le chaland. Bientôt, sur les bateaux, on réduisit l'équipage. L'habitude fut prise de supprimer la bricole, ce harnais de forçat qui transformait les mariniers à pied en galériens du quotidien. Des entrepreneurs virent le jour. Tout le halage se fit bientôt qu'à l'attraction chevaline. Sur les berges, il y avait désormais une longue ribambelle de crottes de chapelets odorants qui jonchaient tout le parcours. Gérard et la Douce comprirent opportunément que leur petit commerce artisanal avait attiré des plus gourmands, des mieux équipés, et des bien plus travailleurs qu'eux. Ils ne s'en offusquèrent guère. Épicurien avant toute chose, le gars Gérard prenait ce qu'il trouvait, et encore s'il n'avait rien à faire de mieux. Nonobstant ce qu'Audoquin aurait vécu comme une injustice, notre homme qui avait plus d'un tour dans son sac à malice, observant tous ces peineux et traînes misères qui avaient pris sa place, eut une fois encore belle et grande idée. J'ai rêvé le monde, j'ai rêvé ma vie, entrer dans la ronde, c'est ma folie. J'ai rêvé le monde, j'ai rêvé ma vie, entrer dans la ronde, suivi ma folie. Sa chère Pouliche jamais plus ne peinerait sous une charge qui pouvait, pour les plus grands navires, aller jusqu'à 80 tonnes. Il lui prépara une petite remorque à sa façon qu'il conçut de manière astucieuse. La Douce continua d'aller sur les chemins de Loire, mais dès que se présentait belle fiente chevaline, un système astucieux de leviers et de poulies faisait qu'immédiatement le bon fumier de cheval trouvait réceptacle plus convenable. Les marcheurs et les faneurs y trouvèrent bien plus de confort eux aussi. Gérard avait inventé le cheval crotte. L'idée mit bien du temps à faire d'autres chemins. Ce n'est que bien plus tard, en ce siècle qui précède l'actuel, que dans nos villes, des plagiaires de Gérard reprirent opportunément son brevet non déposé pour d'autres déjections. Ceci est pratique courante. Les grandes inventions restent souvent secrètes et nos vrais génies demeurent dans l'ombre quand de plus opportunistes font fortune à leur place. L'argent, on ne sait, n'ayant jamais d'odeur. Mais revenons à l'ami Gérard. Il récoltait du bon fumier de cheval, le meilleur qui soit, et le vendait aux maraîchers du coin. C'est ainsi que grâce à ce petit commerce, les terres de notre Val devinrent bien riches et grasses. Souvent les esprits malins prétendent qu'elles le doivent à nos limons de Loire. Que nenni! Il me faut encore établir la vérité vraie en pays de menterie. C'est du bon fumier des chevaux allant nos bateaux de bois qui engraissa toutes nos belles terres du Val. Gérard et la Douce coulèrent ainsi des jours heureux, sans trop se tuer à la tâche. Cette histoire, et c'est injuste, ne restera pas dans les annales. On se demande bien pourquoi, d'autant plus sûrement que le halage chevalin jamais ne vit le jour le long de notre belle rivière. J'ai rêvé le monde, j'ai rêvé ma vie, entrer dans
vie.